Keeper, wat is it toch machtich moai. Myn passy. Al as lyts jonkje stie ik eltse dei tusken de twa beammen. Yn de tún fan ús hûs. It begûn yn de tiid fan Hans Vonk en Foppe de Haan. Ik wie acht jier. Toen tocht ik al, ik wol mar ien ding. Foar de minsken, dy bal tsjinhâlde. Profkeeper wurde. As Fries kaam ik by FC Grins. Toen slagge it noch net. Tanksij Harkemase Boys en Snits Wyt Swart is myn dream no dan toch útkaam. Proffuotballer, by Veendam. Ik bin alle minsken dankber dy't my hjirby helpe en holpen ha. Sûnder ús heit en mem hie ik it net rêden. Hast eltse dei ried ik nei Veendam. Start is Garyp, ûnder de reek fan Ljouwert, nei it easten fan Grins, nei de Lange Leechte. Net gek, fan VFV 68 oant Veendam. Elke kear wer rin ik grutsk it stadion binnen. Hjir ha ik it ferdien. It giet net sa goed mei Veendam. We binne hast fallyt. Der is net in soad jild. Miskien krije we wol punten yn mindering. Ik hoop net dat dit de allerlêste wedstriid is. Ik moat der net oan tinke. Foar my is dit in bysûndere wedstriid. Yn myn kontrakt stiet dat as ik 20 wedstriden spylje, ik kontraktferlenging krij. As it fluitsinjaal klinkt, is it safier. Myn twintichste wedstriid is begûn. Veendam is in kultklup, ek foar my. De fans, it fjild, de ljochtmassen, de tribunes. Men seit dat hjir gjin inkele klup mei plezier komt. De wedstriid is ekstra belangryk. We stean tsiende en dus kinne we de play-offs noch helje. Mar de tsjinstanner is Volendam en dat is gjin makje. Jacques Tuyp is in spits. Hy hat der al 20 yn lizzen. Jûn binne alle ballen foar my. Ien op ien of fan ôfstân, ik wol se allegear pakke. Tomme, koe der net by. Stean achter. No de rêst helje, mar se binne better. Komme se al wer. Ik kin der net by. Wer in goal. Dan de twadde helte mar. We krije wat kânskes. No sels achteryn gjin fouten meitsje. Wol dus. Ik kin der wer net by. Trije nul achter. De wedstriid is spile. Ek noch in penalty. Dy mar pakke dan. Ek dat noch. Krekt net. It sit hjoed net mei. 4-0 ferlieze, mar wol man fan 'e wedstriid. Wat ha ik deroan? Ik bin der siik fan. Moandei moatte we nei Cambuur. As Fryske keeper de Fryske ballen tsjinhâlde. Froeger hie ik it noait sa betinke kind. Ferlieze docht sear, mar keepe? Keepe is o sa moai.